Selamat datang di channel kita. Sekarang kita udah ada di Jembatan Cipuda di daerah Jatinangor atau yang sering disebut Jembatan Cincin. Perjalanan di sini lumayan jauh ya, kalau dari daerah kita. Mungkin dari Sijatar ya ada. Ini udah masuk ke Kabupaten Sumedang. Tepatnya di daerah Jatinangor. Jadi kita main ke sini, bukan main lah, ibaratnya ingin tahu lah apa aja yang ada di sini, daerahnya, suasananya. Atau juga ada yang bilang banyak mistisnya juga di sini. Kita pengen kasih pelajaran aja sih buat kita sendiri atau buat orang-orang juga yang pada nonton channel kita ya. Jadi bisa diambil hikmahnya dari penelusuran kita, walaupun nggak perlu banyak. Jauh kita menelusuri ke sebagian sudutnya. Tapi paling next kita keliling-keliling kota Bandung aja dulu lah ya. Sih. Jadi sekarang apa? Bantu subscribe ya. Tadi pas datang ke sini juga udah ketemu warga. Warganya sih baik-baik, enak-enak kalau diajak ngobrol. Dan sebagian tadi juga udah kita mendengarin sih cerita langsung dari warga. Nanti ada cerita dari warga langsung. Dan bila kita juga bisa klarifikasi tentang nanti ada apa aja sih di sini. Jadi kita nggak mau kayak seenak tembak aja kita ngomong di sini asal-asalan. Jadi kita juga dari narasumber langsung orang yang dari sini. Kadang kan kalau cerita dari orang-orang itu suka ada yang simpang siur, ada inilah, ada itulah. Tapi kita kan kebenarannya itu kan nggak tahu kayak gimana gitu, takutnya salah mendeskripsikan sesuatu yang tadinya misalnya tempatnya biasa aja, jadi terdengar kesannya itu gimana gitu kan, lebih horor gitu, takutnya jadi kesannya itu negatif. Padahal kan sebetulnya gimana kitanya sih, dimana juga tempatnya asal kita santun, pamitan, saling izin, saling menghargai lah intinya. Insya Allah ini dampaknya juga positif juga ke kita gitu. Ya kita datang ke sini juga sih bukan sekedar kayak uji nyali gitu, enggak sih, tapi lebih ke ngenalin loh di daerah sini tuh ada Jembatan Cincin yang terkenal, histori sejarahnya juga nggak kalah menarik untuk kita bahas di sini gitu. Jembatan Cincin ini kan ibaratnya itu bukan ibaratnya ya, ini kan peninggalan Belanda gitu kan. Nah sebetulnya tadi sedikit dengan cerita narasumber itu kan sebelumnya itu jalan rel kereta, tapi bukan rel kereta untuk angkut orang, tapi lebih ke angkut material barang kayak batu bara, kayak kayu dari Sumedang untuk ke Bandung. Jadi jalur inilah yang dipakai, yang sekarang kita bisa lihat. Soalnya kan space jembatannya itunya nggak terlalu besar ya, dan di pinggir-pinggirnya juga nggak ada pengaman gitu sih. Jadi sih yang orang-orang yang lewat sini harus benar-benar safety. Tapi untungnya di sini itu penerangannya sudah cukup lah, nggak terlalu gelap gitu kan. Menurut cerita masyarakat itu banyak korban saat pembangunannya. Jadi yang mungkin sampai sekarang juga terdengar mistis-mistisnya gitu kan, karena ya setidaknya gitu kan pengorbanannya itu benar-benar nggak cuma tenaga tapi sampai menghilangkan nyawa seseorang. Pastilah kalau kita tahu kan ya dari budaya kita dari zaman dulu, kalau kita buat bangunan yang apalagi bangunan sebesar ini pasti ada, kalau kata orang-orang sih harus ada pengorbanan gitu. Pasti ya kita juga nggak tahu sebenarnya gimana, tapi kalau dari sejarah sih, kalau dari zaman dulu kayak gedung-gedung apa pasti ada. Itu kita kalau misal menceritakan tentang sisi mistisnya, tapi ya kembali lagi gitu kan, ibaratnya yang namanya umur itu kan siapa yang tahu, hanya yang di atas kan yang menentuin gitu. Nah kita cukup mempercayainya, dan kalau misalnya emang benar gitu ya bisa masuk logika juga gitu kan, bisa aja terjadi gitu kalau dilihat dari sisi mistisnya gitu kan.
posisi kita sudah tepat berada di bawah Jembatan cincin. cincin atau jembatan Cikuda kalau kata orang sini. Melanjutkan cerita yang tadi di atas, yang katanya orang-orang sekitar sering melihat Sosok sosok perempuan dan anak kecil yang tiba-tiba si perempuan itu tuh loncat gitu katanya ke bawah. Kalau menurut saya tergantung ke kita- persepsi masing-masing iya, sih. kalau Jadi kita kalau saya sendiri, saya pasti berpikirnya positif. Kalau kita datang ke tempat yang dianggap horor atau mistis lah, ada cerita mistisnya, kita datang nih satu tempat dan tiba-tiba ada atau gangguan gitulah, kita positifnya mikirnya mereka tuh cuma ngasih tahu kita bahwa kita teh udahlah jangan dilanjutin, takutnya ada apa-apa, atau kamu jangan ke sana nanti di depan ada apa-apa buat kita gitu. Kalau menurut saya gitu. Jadi intinya sih kita harus berpikir positif. kita tuh di sini nggak sendiri gitu, cukup kita tahu bahwa kita berdampingan sih sebenarnya sama dunianya mereka, tapi kita hanya bisa saling menghargai lah. Ketika di tempat manapun, jangankan di tempat yang disebutnya mistis seperti di rumah, ada di kamar mandi, kamar tempat tidur gitu kan, pasti itu semua ada. Jadi kita harus ikutin kebudayaan yang ada di sini gitu. Kayak misalnya kita sekarang di sini malam-malam, emang jam mereka itu waktunya emang malam-malam, kita waktunya siang-siang. Katanya di daerah sini kalau sudah maghrib tuh banyak sekali, katanya ada sampai yang bilang jangan lewat sini sudah adzan maghrib katanya. Oke, paling cukup sekian penerusan dari kita ya. Kalau misalnya nanti banyak yang pengen kesini lagi, ibaratnya ada kayak uji nyali gitulah untuk pembuktian, tapi bukan untuk nantang yang ada di sini apa gimana gitu kan. Karena sebetulnya kan nggak baik juga gitu, ibaratnya kita datang ke tempat orang tiba-tiba kita nantang kan nggak, di mana juga nggak dibetulkan gitu kan. Paling kita cukup untuk pembuktian bahwa kita di sini nggak sendiri gitu, pasti untuk lebih menghargai juga gitu kan. Ketika kita lewat tempat-tempat yang angker atau yang keramat kayak gitu ya, kita lebih ke sikap kita lah, lebih santun juga sih. Nggak cuman yang terlihat kita santuni, tapi yang nggak terlihat juga kita harus santuni, karena nih saya pasti ada sih yang hal seperti itu. Oke, selamat malam dan sampai jumpa kembali di video kita berikutnya di penerusan yang lainnya, tempat-tempat yang mistis.